ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nare takbir, nare takbir. Ahmadiyya, Ahmadiyya. Khalifatul Masul Kamis, Khalifatul Masul Kamis. Ghulam Ahmad ki, Ghulam Ahmad ki. Jalsa Salana Mali, Jalsa Salana Mali. Nare takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Maintenant, j'ai invité l'honorable Naib Amir Sahib Burkina Faso pour présider la session. Naib Amir Sahib, Burkina Faso. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nous allons commencer cette deuxième session avec la lecture du Saint-Coran et la traduction par Ali Tambine. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا
قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Abola ka Qur'ana aya min kala abola suratul hujurat la kadam ne aya ta aninani katabla atan worona akoro bamananga na ode au adamadenu au ka don ka fa an yaw dan ka bo che ani musula wa an yaw ke faso jamawi ani kabilawi o ke kunye wala sa au ka nyado ikado au chela ma ba ala yoro ode maye mamin besra ala nye ikado ala ye don bagaye wa duguden fanado burushkano arabu ko lu limaniala afoye ay awma limaniya folo nga aya foko an sona slamayala limaniya yere o ma do aduskuna folo onga naye Allah subhanahu wa ta'ala labato anaka chide alatna foybo awka nyumayala o ka do ala ye yafa masaye wa hina kerengerelen tigido aw ka do mu'minu yere de maye mamnu o limaniyala alama anaka chide wa uduskuma siga yira foila wa uklala ka chesirike no ka na follow ye ano niwe alasraka ikado lude chentigu ye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jazakumullah. Poème Ata Ahmad Nasir. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का पाकीज़ा मंजूम कलाम। हमदो सना उसी को जो ज़ाते जावेदानी हम सर नहीं है उसका कोई ना कोई सानी बाकी वही हमेशा गैर उसके
के सब हैं फानी, गैरों से दिल लगाना झूठी है सब कहानी, सब गैर हैं वही है एक दिल का यार जानी, दिल में मेरे यही है सुबहाना मैया रानी, सबका वही सहारा रहमत है आशकारा, हमको वही प्यारा दिल बर वही हमारा, उस बिन नहीं गुजारा गैर उस के झूठ सारा, ये रोज कर मुबारक सुबहाना मैया रानी, तेरा ये सब करम है तू रहमते अतम है, क्यों कर हो हमद तेरी कब ताकते कलम है, तेरा हूँ मैं हमेशा जब तक के दम में दम है, ये रोज कर मुबारक सुबहाना मैया रानी, ऐ कादरो तवाना आफात से बचाना, हम तेरे डर पे आए हमने है तुझको माना, गैरों से दिल घनी है जब से है तुझको जाना, ये रोज कर मुबारक सुबहाना मैया रानी, हम दो सना उसी को
जो ज़ाते जावेदानी हम सर नहीं है उसका कोई ना कोई सानी। ज़ाकमुल्लाह।